To pini puthot neli Jiten Phangcho YouTube achatai along pen neli labangso achatai along rat athengno labangso abirta kevan abangke nanglitum chini-iktha. Bang sarsar pu alamthe ason thaksi, sar alam ke lamdak, kachekok ke la thakthak pu asonsi. Langtha don atum, Sar J.I. Kathar asontin alam tame ke rat aphan thantanglo, lapen alangli mane aphan dintanglo pulote chekokvekji. La-iktha. Non het jonglang je Litsong Rongphar mesen agari Scorpio new model alangli chenam-etlo. La konat pen atangka lo? Lapen la komatsi finance lo? Komatsi finance lo labangso atangka lapen labangso gari kechenam? Non het pen lang lake nelitum APHLC asong pen enquiry pamelo, lake 100% lake labangso aputhak lake chobai kalipinlo, lasi nanglitum aphan bang sar pu alamthe pu ason thaksi, sar alam ke lamdak, kachekok ke la thakthak pu asonsi non nangmanlo. Sar J.I. Kathar ke rat atum aphan pachobaibe. Sar J.I. Kathar ke rat aphan jongsi ison alam thantanglote labangso alam ke chekokvekji. Kedamtang Rajen Timung aphan APHLC Central Committee pen sorplot pusi rat atum aning thilo, party lake chokchelo lapen party lake hengnolo pu Sar J.I. Kathar aphan penang an Central Committee leaders atum aphan pulo. Rajen Timung aphan APHLC asong pen kopi apotsi sorplot ma pusi rat atum arjulo lapen adai ke J.I. Kathar aphansi pulo je kadiya avedet pulo. Setame alangli lake kadiya un-e adim abangke APHLC asong abangke malomso aphan kali. Lapen APHLC asong abangke jongjong akam aphan kali. Ahok te ahok nangji pusi alangli ke matha pame pensi amethang ta klemkle, bang ta klemri. Rat akam abangke klem pame nangji lapen chesong pame. Election haivek nangji, haidet te Karbi arat aphan alangli kemesen alangli keklem ponji aphansi alangli kamatha. Laso apotsi chokchedet abang aphan abangke alangli ke hengno pulote party arur aron ateng pen dode lapen apok ajoine tangka ajoine aphan abangke lake aning dokdelo. Lasi Rajen Timung aphan tame alangli dak Central Committee pen sorplotlo. Sorplot aphi ilitum theklonglo. Lasi Rajen Timung APHLC do ahut abangke gari jangthu kethai anta han kachoyor atum, ok kachoyor atum, pini auto rickshaw kevek atumsi meeting along tin kedun ahut tame tangka chipidunlo, jangthu chethailo, lapen akaprek kaprek a-PS tin pen chirunglo. Setame non abangke alangli APHLC pen damjui abangke alangli konat pen atangka ne Innova gari chenamlo, alangli sakuri kedo lapu kali. Lapen alangli 30 crore apoisa CM Tuliram Ronghang pen kachidir alam ta ilitum voice record theklonglo. La-an si rat atum chinilo je Rajen Timung si kechokche pu. Lasi Sar J.I. Kathar abangke ini le kejongdun thap lapen kipu thap kali. Kopi apotsi APHLC asong atum non Litsong Rongphar akehang along dun nangnelo, dun ta ale avelo. Election hai hiti ke ajat ason itum klem un-elo pu alam abangke kopi apotlo. Lasi apran dam thapret, areng so thapret, phatek jang thapret, aduk chinghoi thapret ke ale avelo. Lapen labangso Litsong Rongphar akehang along abangke ilitum chipa-okdun tong ra nangnelo lapen thurpak ra dun nangnelo pu alangli kekhang thip-i ke lahenlo je non het jonglo je Litsong Rongphar setame alangli Scorpio new model alangli akimi agari alangli chenam-etlo. Aphrang doma, aphrang ke alangli gari chenam doma, lake APHLC Central Committee pen enquiry laplo lake. Lasi nanglitum aphan labangso a-video birta nangkepiji aphansi neli labangso achatai along vanglo. Lapen labangso gari alangli kechenamtang gari ta nangpaklanglo. Lasi nangtum rat atum pini kopi apotsi Sar J.I. Kathar, Litsong Rongphar ke BJP amonit lapen Litsong Rongphar non akehang abangke ilitum APHLC asong abang ke dun nangne lapen rat atum ta dun nangne, setame rat kadokave asong aphan ke nelitum puthi un-e bonta APHLC asong aphan ke dun nangne pu alangli kipu ke lahelo. Lasi kali kalang setame pini labangso rat atum kamunthiji lapen kelang prongji aphansi neli labangso achatai along pen Litsong Rongphar setame non Rajen Timung ason thaksi alangli BJP pen poisa chidir tanglo. Dak Litsong Rongphar ke BJP APHLC amun kali, BJP amun setame rat amen pen, kachesong amen pen alangli non ke amethang ale chu-en tanglo. Lapen alangliphan non case ke, High Court along case kachedan nangji lapen ason ason a-case la kadokave setame Tuliram Ronghang si kadokave tangka poisa kedang kevang ta rapdunlo. Lapen non alangliphan kedam kevang aphan lapen amethang aphan non alangliphan gari nampi-etlo. Lake nanglitum aphan labangso achatai along pen rat aphan nangpachinilo. Lasi Sar J I Kathar ke lake pulo je APHLC asong abang ke non abang chiri dun nangpo lapen dunde nangpo halabangso arni setame. Setame alangtum labangso 30 arni ke postpone det. Postpone detlo, ako monek si kehangthu. Lasi pini Karbi arat atum aphan nangpachinilo. Lasi ahok akachesong kali. Lasi kedamtang inut amonit kaningje do je BJP amonit bon Langva kedam ta drama lapen non hanggarsak kachesong ta drama pu kipu-ik ke lalo. Non theklonglo je ilitum labangso aphuthak nanglitum ingsai non kadokave Karbi Anglong arat atum an tame lapen APHLC asong atum an aphanta kopi apotsi Sar J I Kathar labangso aphuthak Litsong Rongphar aphan pini kejongdun ma lapen labangso kachesong along kopi apotsi ke-oppose dun ma lapen kopi apotsi APHLC asong atum dun nangnelo ma pu alamthe aphuthaksi pini nangtum aphan labangso achatai along pen nangpachinilo. Alangli gari kimi chenam-etlo. Alangli gari kimi chenam-etlo. Scorpio, new model akimi alangli labangso gari non hetsi kenam lang. Kardom.